Yang seberang onja tanah seberang. no karon sino bongka daram para hati kotal sing bosor digene khale pe jaw ma ma durga sanati nai sing puja khale mani joto elakani sahajo ba jotoni joto lukurangni sahajo bini sing khala jaw o ma durga no ti nai sing o pale mani no buru gobang jagan joton jagan khala jagi dong ma hai osa puja karon sino bongka kaisa parani haino manu bazar phone parani haino ase kotor khalami ase sini budget bu kom karon শহরং যে বংর বাজেট লাখ লাখ হিসাব বংনি কোটি কোটি হিসাবনি বাজেট দं karon sini ko sing o bazarago khlaimani 50 ni up sing thangme ko sini budget kar sing om budget to sino sing bunyo sing khushi khlainai anand ke tongruwa khlaiwo koso khlain sing bo tonglai jaw ase bosor ma hekene kati lekya ke sing eme bosor thane bosor ko sa kaham nugmani ko ko ro phaimani buzarago phayo ke tauro nukja go tepsi kom bora tangi karona kasi tongo sini bora khamel amo himan bisingka sini bora amma hai jaga bi thambage omtro bisi ananda jaga kerikha jemon dom tabo drugs soli tongo o drugs no soliman karoni no tini o puzara amma hai no bora phaya amma hai ro khibi jotno yakari nangtheng hai ke sini borong ni dofani ko bebang kemai thamai sinai kono tai lama kaham nukja glak karon sing agi jaga srai phrunugo Besok ko ham dorong ke sing buzar ko thango phailiyo samung salayo phekjene mani to behor khayin khlaya tawro numani tabun sere chenjon pendo phekjene mani ro gata leinai eram ke obosta hamia bike gari accident layo jaga jaga ege amon bagi amon ko kusaram sungo jahate abiti lamar ro hinna oi kaham lamo phailei na jotno sing hakena tongoi nai lukuro bai gata lei tongoi nai thoke tongna bagai osin jaro Tebo kaham ke tisana bagai amrone adrasone yakare jotno wan suba sidi hambai puja je aro khaimani orda tagrena haika paina hamani rok sang thanai bisibo hangki to ayang oino jagan tagrenya ortu phemani inga sang nukjaka oino jaga tagre tu khanga tu purusin osubida ango ba gari gora roga kisuta ango osubida ango karone sang takle orna jagano tagrekha amo susto nungkha kaham nungkha or tagremani awan suni se takle bisio orong tagrekha bo tagreng mona hari tagrekha haika ba onyang jagani kumuni jagani ta na elkar ni omai rok da amo ke sini gana gini ni karigor no gulagati bazan ni karigor ke sini be ame gana no a karone sungma mangkha karigor no tu mangkha hasane ke tu mangla khamu karon buni jagani ke hasal osubida ni sakamu singkara ngene kaham ke khlai mangkha bobo gosika ke sing khlai mangkha tagle or jaga sin lokale no tagre hambai phaima bagai sing poti bosono sini ma osano sing palai tongo jotono haham dodong ke jotono palai tongo tabuk bai sing 12-13 bosor kha jaga salok tongoni ngo sing sejong oro salok maya jotono jono sadharon hoite joto sini elakani bororo jotono mane sajo khlai jotono sing or jaga mane khlai tonglayo obon bagino joto taku rongno jotono no ang koijao jotono oro phainai jotono haham dodong khlai tebo nai phaina bagai sini motai to kaham no khatak sojaro kun gebeng mungkrei obon bagai lukorogo jotono sing suboi tongma bai obon ang lukorong to kan hambai maru sini mo nugo doirampara hati ketal sini obo o motai no jotono sing balai tongo bisi je khajak khaimani amos no haikal amthangmani abonotoi haika thane bisrogo hayaga ba taklai bisrogo kono kebong morok boti hai bahai rok taklai bo kuno kebang mungkrei samono kuno kebang makrei kaham keno sing palai tonglayo kuno kebang mung phaya tab sojaratoi othoso lukurok jungno kaham no respond dei tongo angge tabuk nu to khoroksa buma hisabai haika ba tabuk to kereng thajaga no jotono haika sare rok khaimya mani ko kelai long aptirong tam ko kotanam so abo to belai no hamia abon ngo hamia samungo kubul tongmani bagai belai no hamia abono jotono no saramu jongo jemon aw lamo ke bo thangye tei kaham kereng khai jotono tongnani bagai mane abo onek belai no hamia angjago angge khna to ko khake to khna 10 minit klai tong kha angge o nok je ma osonale bufuro ro hnai bono sing iko sing biraspatibar ba
बुधबारनि बिसिङावनो जों मा दुर्गानो जों बिसर्जन खालायनाय